¿Te gustó? Yo sé que sí, la Bonnie está preciosa, pero si aún no te convences, te invito a mi canal para que te veas el video completo. Yo soy Gamo, esto es Gamo Collectors. Si te gusta el humor, las figuras, las monas chinas, el anime y todas esas cosas, pues te invito a que te des una vuelta a mi canal. Y pues nada, nos vemos pronto, bye.